Selamu aleykum. Ez ewta şima rê yew estanik vana. Estanik bi ziwanê zazakî, bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi zanê dewa ma, bi ziwanê helqê ma, bi ziwanê sûka ma ez vana. Înşallah ay ke fehm biko, zaf baş beno. Mesela, mesela ma zî kure re, gila ay welato ke zazayî tede emrê xo vîyarna û cayê zazayan û bi herra zazayan ser o bîya, ez ewa mesela vana. Mersela ma zî verê senî wa, mersela ma vatê egmen güç, axa, mîr, beg, lot, keşe, aham, şêx, enîna însana îdare kerdê, wêra zî beytarê yew wezîr û yew qiralî û yew şiwanî de ez yew estanik vana bi ziwanê zazakî rê. Vanî zemanê verê de yew qiral beno, qiral zaf baş beno. Yanî heq, huqûq zaf baş o. E yewna wezîrê jê esto, wezîrê jê nêbeno. Wezîrê jê daîma çî tira weno, rişwet weno, hîle keno, mêrdima na keno, torpîl keno. Kura guro pîs bibo, ay keno. Ey milet zaf şona qiralî ra vana ki, qiralê mi, vana eno mêrdimê to nêbeno, eno mêrdimê to ma tada ma keno, çî ma weno, rişwet, torpîl, enî qiralî de, enî wezîrî degiş keno. Ey qiral vano, heyra vano, willa vano, wezîrê mi zaf baş o, vano şima yanlış î. Çiqak vano, hal qisonu vano ti gerek ey degiş kî. Qiral ronî veynda nihayî dano, veyna wezîr dano, vano wezîrê mela bê ewta. Wezîr şono, vano eno halq zaf to ra şikayetçî yo. Sebeb çi yo? Heyra vano, ez zî nêzana. Vano şans, îftira fînenê mi. Siûdê mi çin o, îftira fînenê mi. Ey vano tamam, vano de şo ke. Niha wardeno, wezîr wardeno, vano ela ez enî tercubê enî bika, eno senî wa wo. Gêno cilanê xo degiş keno û keno hewaya feqîra, şono berê jê ver, dano berê jê ro. Ey cenîya jê zî newe non pewto, ey wexto ke mêrdimo ke veyşan bo esto ya, boya nonê germî zaf weş a. Eno rayîrî ser nano şono berê jê ver, dano bero, cenîya wezîrî vecêna vana xeyr o, vana willa ez feqîr a, ez reywî ya, ez vêrena, cayê yew parçeyê non çin o ti bida mi. Ey ena şona enî dana bero non bero, wezîr niha xo aqilêno. Qiral xo aqilêno, vana ti se kena? Vana willa yew rêwî anî ku vêreno, vano ez tayê non dana bide. Vano bo mi ra bo, ez to ra herro vana kî no med yewî, yewî bonderê ena saraya ma mek, wa yew nêro berê ma ver. Ey yew ya ra yew cenêk ra cenêk vana ya qiralê mi, vana se beno mêrdek, vano wa tesediqê serê to bo, wa xeyrê merdenê to bo, o ma tay non biderî. Çarino nêçarino yew ya ra yew cenêk ra, cenêk heman yew parçe dera kena dana jê, o gêno şono. Qiral o kerdo ay feqîran. Beno nonî nêweno, dekeno manê torbî, gilana cilanê xo degiş keno, gilana yeno berê jîn ver. Dano bero cenêk gilana şo berî ver, vana ti xeyr o, ti kam î? Vana willa ez şona sûk, şew hameya, ez tebera menda, o vana kema ez to, vana cayê yew parçê non bi mi. Ey cenêk vana, enî şona dana, wezîr xo aqilên vano ti se kena? Vana willa vana yew gilana nêza vano ez tebera menda, yew parçê non wazeno ma biderdî. Vano lê ez to ra vana kî fek enî gurana vera çî medî yewî. Yew ya ra yew wezîr ra pê konî, wezîr ya parçe yew parçe gilana zor dana feqîrî. Feqîr şono, ey feqîr qiral o, şono tebera gilana cegan degiş keno, yew şewqî yona xo ser nano, gilan yeno berî ver. Gilan yeno berî ver, enî vano, vano, dano bero, ber senêk abeno, cenêk şona, wezîrî şono, vano xeyr o, vano yew mêrdim vano wellahî vano ez şona, ez rijber a, ez xeftêna, erzaqê mi qedîyawo, esto yew parçê non mi. Eno cenîya xo ra vano bonî mi ra bonî, la vano yew nîya, di nîya, hîrê nîya, vano ti herro gêna ana kena, vana to hinî çî mi ra nêverda, qey ti çî dana şarî. Yew ja ra yew cenêk ra wezîr yew sîlah dano binê goşê cenîya xo ro, na keno pêra fer, feqîrî zî dano, feqîr vazdeno. Ey feqîr şono tebera cilanê xo degiş keno, axa o, şey, qiral o. Ay nonê di parçeyê non zî dekeno manê torbê xo, yeno saray. Ey nimacî wezîr zî şono Yeno şono saray, şono îş, şono saray, axa vano wezîrê mi ti amey, vano ame, vano tamam. Vano bê ez û ti cilanê xo degişk, ma şonî ma nê halqê xo di gêrenî, kam ma ra razî yo, kam ma ra razî nîyo, ma gêrenî. Wezîr şono ke cilanê xo nê newan pay keno, ma vajî qerewata xo besteno û gîyeno. Senî ki yeno eno vano, vano ha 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 wên, vano wezîr ti se kenî? Vano ma şonî, ma dewrêway dewrêşan gêrenî wa yew ma nêsasno, hela halqê ma se keno? Vano ay wa, vano e, ey vano tamam. Şono cilanê xo nê kena pay keno, xo keno heway dewrêşan, yeno oyo qral pêrey di ray kuenî. Ha ewta ha wêra şonî gêrenî manê koyan, deran, royan, layan, berekan û gêrenî koyana, gêrenî ha ewta ha wêra şonî serê yew koy eger yew şiwane wêra. Şiwane eger lulî cineno, ha lulî cineno. Enî vanî selamu aleykum, aleykum selam. Şiwane vano mi şima xeyr û şima kura şonî? Enî vanî wela ma dewrêşî ma gêrenî, manê halqî gêrenî. Yalnız niha vano kî dewrêş, qral vano, vano ma veyşan bî, ma zaf veyşan î. Cay çîmî to het çin o. Eno vano, vano wela vano ez şiwane ya, vano çîmi çin o, vano yalnız yew nona mi esta anîka torbe da. Vano ez a şîna bida şima. Ez xwu rê veyşanî îdare kena. Vano ez nona hema vano sitlê mi zî esto. Vano ez şeş hebî bizê min î, vano ez şîna bidoşa, ay zî bida şima. Vano tamam. Ey niha şono, şiwane şono biza xwu doşeno, bizanê xwu doşeno û ano no dano jîn î no wenî no mirdî benî. No mirdî benî ey, xatirê yewnana wazenî în rayîrî ser nanî vera xwu danî yew sûk. Yenî manê sûk ra gêrenî, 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 ey beno şan. Niha vano kî, qral vano wezîrên vano zanî vano şew bî, vano ma gerek yew ca di no borî, ma emşo yew ca di yew ma bihewîno, bibo meyman, vano yew ma nêko meyman esto ya, vano ma emşo tebera manenî. Zimistan o, serd o, ma nişt tebera vindî. Vano hela bigêr, qey uca ma nêhewêneno. Eno şono gêreno, gêreno, şono dano berê zengînan o, ey zengîn misafir nêhewêneno kî, zengîn bacê jê misafire yeno. Yeno vano, wellah vano yew ma nêhewêneno. Vano bo mi ra bo wezîrên, vano meşo berê zengînan ver. Ay banê jîn estî, di qatî, hîrê qatî, meşo wêra. Şo feqîr kinar mehlan perse, belkî yew ma bihewêno. Ey vera xwu danî kinar mehlan, şonî gêrenî, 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 eke yew bano feqîr wêra. Ey banê verênê feqîran herr ra viraştê, kerpîç viraştê, kerdê heway goşî, o pêser nanê, pêser nanê, pêser berz kerdê, dîregî vistê ser, qamîş çînanê vistê ser, herr ser kerdê, şînê bin de feqîr bî. Îmkanê jîn ay bi. Şonê ay wa yew ban wêra û danî piro, şonê zere yew pîr vecêna vana, xeyr o şima çi gêrenî? Enî vanî, wellah vanî ma rêwî û ma veyşan zî bî, vanî ma emşo teberey, van şima nişma bihewênî. Cenêk vana, heyra vana, bo zengînî zaf î, ma feqîr, yew çimê banê ma û yew zî lacê min o, ez e vano qîbê banê keno. Ey în wexto pê di qalî kenî, dî ki şiwane wêra vecîya, bizê girotî hame, va dayê, va ay dewrêşî, va misafirê ma yî, va qarmîş me, va în bigî zere ez yena. Ê ay yeno zere û şiwane vano şima xeyr hamey, xeyr hamey, înî wina sasnenî çimkî ya kora no daw jî, no şit daw jî. Ey în gêno misafir keno, şiwane maya xwu ra vano dayê, vano ha, vano in dewrêşî tim û tim nînî misafirê ma nêbenî. Vano ma emşo yew bizînî ser abî wa bor. Se beno? Vana lacê nêbeno, bo bizê ma şeş hebî, ti yew serabî manenî panc hebî, gure nêbeno ha. Vano ma feqîr î. Dayê vano tim û tim enî nînî ma ver. Eka emsa serna bizê ma şeş hebî sênî benî 12 hebî. Se beno enî carê nînî. Ey în wexto qalî kenî veng şono qiralî. Qiralî goş rêdî goşdareno. Vano hela bêrê ewta. Vano bo mi ra bo. Vano ma goştê bizan nêwenî. Goştê heywan. Ma yalnız felkan û zerra heywanî wenî. Ay wa û wellahî yeno ma xwu ra vano dayê. Vano ez yew biz serabna felk û zer qîmê jî nêkena. Ancax ma şeş hey bizanê xwu serabirnî, qîmê jî biko. Yew jê ra, yew ma jê ra, yew jê ra, yew ma jê ra, vano serabirna. Vano eyn dewrêş daîma nîyame kê mi. Bizanê xo gêno heme şeyna sira birneno, bizanê xo poste keno, zerra jîn û felkanê jîn gêno sûr keno, dano jîn û goştê jî wêra pêser nano. Nimaj beno, misafirî şonî, ay dewrêş şonî, misafirî şonî, eno vano, vano dayê, vano ha, vano misafirê ma şî. Vano şeş hebî bizî goştê jîn kê ma do. Vano ez şona tebera yew ereba heywana at ereba sîbî çax. Vano ez gêna ana, ma goştê xo sernî, ez bena sûk de roşena, wêra 12 hebî qesabî estî. 12 hebî. Vano 12 hebî qesaban roşena û vano goştê ma çi şi, vano en ez xo rê dana pey. Ya hîrê hey bizî yenî vano. Ez ku hîrê hey bizan bîge bêra. Vana temam lajê mi, ti zanî. Eno gêno nihayê xo roşeno, heywan şono at erebasî kirya keno, goştê xo dekeno, vera xo dano sûk. Yala be vano yala yeno. Yeno sûk, ey 12 hebî qesabî wêra şono hemîna perseno, qesabî verêna fitbeyî, hîleyî, yew goştî bidî to 1 kîlo, miheqeq hîle dekenî ma. Çarno nêçarno, ay vano ez nêgina, ay vano ez nêgina. Eno vano kîlo 4 meyj de, î zî vanê kîlo nêm meyj de. Ti danî bid, ti nêdanî ma nêgênî. Eno vano heyran, vano goşt ande nêbeno, vano zaf ercan o, vano wila ti danî bid, ti zanî, ti nêdanî, to bizê to mordar î, to cere ya vergî de kewtî ma, ya merdî, tu şeş heb goştê bizan kure erdo pêser ana. Çarno nêçarno î vanî ma nêgî. Vano ti mi nêdî, ma zî ma to şikayet kenî belediye, wa to tewş û ber deko hefs. Eno vano heyra ana mekê, çarno nêçarno şonî belediye de şikayet kenî, zabîta yeno goştê zî tira gêno û ê benî dekenî hefs, dekenî zendîya. Benî dekenî zendîya, ma jê xeber yena, ma jêrî bajê xo rê bermena, roşena, bermena, roşena. O qral zî, qral veyn dano. Qral êdî veynda nihay dano. Veynda wezîrê xo dano. Vano wezîr, vano ha bê ewta. Wezîra vano wezîrêm, vano ha. Vano bownî and însanî veynda mi ra va kî wezîrê to nêbeno, mi goşê ewî nêna. To va îftire fînenî mi, to va ana kenî mi, to va ana kenî mi. Vano enî çî, şon ay bona polê banî ra ay wirdî nona veceno dano bide. Vano enî çî, o hewnêno ki ay nonêk cenîya cê da bide ay wirdî parçê. Sûr beno, sûr beno, sûr beno. Vano enî çî, veynda celatî dano, vano enî bigî berê hemen, vano serê cê dara kî. Veynda celatî danê, celat benî wezîr serê cê dara kenî. Qral beno, maneno wezîrsiz. Veynda zeftîyan dano. Zazay cendirmana vanê zeftîyan. Vano zeftînê bêrê, vano şêrê yew şiwane esto, filan ca do, adres dano bide filan sûk do, şêrê bigî berê. Enî rayîrê se enen usturanê xo nişenî, ha be bam, ha be bam, ha be bam, yenî cao ke şiwane wêra şonî berê şiwanî ver danî piro, ek ma jê wêra da, ma jê bermena. Enî vanî kanî filan şiwane kura, vanî wela şiwane hefs do. Xeyr o hefs do, vano wela ma nêzanî. Di hebî nay hamey, dewrêşî hamey, misafirê ma bî, bî meymanê ma. O vano lacê mi va ez yew bi sera birnena. Vano wela ez qayîl zî nêbîya. Vano bandê ay dewrêşî yewî va kî, va lê ma goştê bizan nêwenî. Ma yalan zerra bizan û felkanê jîn wenî. Vano lacê mi zî warişt heme şeş bizê ma sera birnay. Felk û zerrê jîn sûr kerd, day jîn werd. Vano ez qayîl nêbîya. O vano în şî, vano lacê mi va dayê, eno şeş heb bizî goştê jîn kê ma do. Şona xo rê yew at erebasî gêna fînena bena sûk di biroşa. O vano şi ereba girot, erd deke enî bero biroşo, vano wêra di 12 hebî nihay estî. 12 hebî qesabî estî. Vano qesabî fitbazî, hîleyî, vano hîle lacê mi ke va, île hîn ti gerek kîlo nêm mejde danê. Vano lacê mi zî va ez 4 mejdî ra cêr nêdana. O vano şî lacê mi şikayet ke, lacê mi berde ke hefs, lacê mi hefs de xo rê zerdîya do. Ana wa û enî usturanê xo nişenî, ha babam, ha babam, yenî hetê qralî. Selamu aleykum, aleykum selam. Vanî kanî şima şiwane erd, enî vanî wella emrê to derg o qralê mi. Vano şiwane hefs do. Şiwane senî wa hefs do? Vano hefs do. Ya we melmeketê mi d, hera mi d, dekerdo hefs, şiwane xebera mi çin a? Ney. Xeyr o? Vano wella ma jê va kî, va di hebî dewrêşî amey kê ma û va ma dewrêşî kerdî misafir mey ma, vano lajê mi va ez yew biz sera birnena. Vano dewrêşî yewî va kî wella ma goştê biza nêwenî. Ma yalaniz felikan û zera jê wenî. Vano ê ma şeş, va şeş hey bizê ma bî, vano lajê mi girot, heme şeş sera birnay, felkî û zera jê sûrke da bide û vano înî şî, vano lajê mi yew ereba girot, va ez bena niha, ez bena roşena. Vano pîr ma nana vat. Vano şî qesaban, sûk de hîle bide ke çarna nê meyjde goştî ra bigî, şiwanî zî nêda, o şî şiwane şikayet kerd, şiwane hefs do. Eka hefs do e. Vano lez kê, vano şêrê ê hefs ra bigî berê. Enî ser nanî ha uta, ha uta, ha wira şonî, şonî sûk danî bero, way ke hefs ewnêno, amirê hefsî yeno teber vano xeyr o, vano qiralî emir kerdo, şiwanî hemen vec ma gîn benî. Xeyr o? Vano nêzana. Şiwanî vecenî, tî cilanê jî degiş kenî û deken danî jîn, ê jî ereba wanenî, ha babam, ha babam yenî huzurê qiralî. Qiral vano şima hamey? Vano ma hamey. Vano şiwane xeyr o ti dekerdê hefs? Vano ey wexto şiwane ê qiralî veyneno, vano ha dewrêşê mi ti ewta de? Eno vano ez dewrêş nîya, vano ez qiral a. Vano ti qiral î? He. Vano vaj veyna ti çirî dekerdê hefs? Vano wella qiralê mi, vano ez şiwane bîya. Vano ti zanî. Ti dewrêş bî, tu halê mi dî. Vano ez hameya, şiye bizan ver bîya. Vano di heb şima hamey bî misafirê mi. O vano mi vaz ku yew biz sera birna. Vano ma mi qayîl zî nêbî. O vano bandê to veynda, to va kî ez goştê bizan nêwena. Ya zer, zer û felkan wena. Vano ma ez waşta me şeş hey bizê xo şima rê sera birnay. Mi zer û felkî şima rê sûrî kerdî, şima werdi. Ey goştê mi bi, ez goştê xo deka kura hermeynê pîs bînî. Vano mi va xo şew ereba bera, goştê xo bera niha di biroşa, sûk di biroşa. Vano mi goştê xo girot ber sûk, vano qesabê wêra pîs bî, fitbaz bî, vano hîlekar bî. Vano ez dekerda beytarê xo, vano mi çarna, nêçarna goştê mi nêgirot. Vano mi ra va ti nê meyjde danî bi, ti nêdanî se ez ku ma to dekenî beledîya. Şikayet kenî. Vano mi zî va çer meyjdê ra cêr nêdana. Vano în va nê meyjde, vano mi va bawam, eger ez o ke ez nê meyjde dana şima, ez enî goşt bena kiran behla de ez feqîranî vila kena wa xeyrê ma û pî mi bo. Ez nêdana şima. Vano ez enî agêra, vano ez şikayet kerda, vano ez bere dekerda hefs, vano beledîya ra ay goşt ercan girotîn. O vano wela ez ay wesir dekerda hefs. Ti ay wesir dekerd hefs, vano. Vano tamam, vano ez tay qalan to ra vana, vano ti gerek raşt vajî. Vano tamam qiralê mi, vaj ez vana. Vano însantê mertê çi ya? Yanî comerdê û însanê çi ya? Vano comerdê qiralê mi gerek qelbêkê zengî bo. Mertê zî, însanê zî vano gerek rehma Allah qelbêkê de bibo se kî bişimî yew hewl bikî. Gilana vano, vano raşt vaz, vano comerdê û mertê û başê çi ya? Eno vano başê, vano gerek rehma Allah kê bibo kê giro baş bikî. Vano comerdê zî gerek qelbêkê zengîn bo. Hîrê ray tira vano, heme hîrê ray zî ana vano. Vano tamam. Vano tamam. Veynda nihay dano. Vano to raşt va. Veynda berdevikê xo dano qiral, vano şêrê, vano heywan bazarî ra, vano 12 hebî biza enî mêrdimî rê bigênê. Yew şiwane zî biderdê. Wa enî bigî, bizan bigî şirî melmeketê jê, wa enî heywana derî şiwane tê biko, wa ma jê heta wêra wa xo rê boro sekena wa biko. Eno vano, vano qiralê mi, vano ay wa nêbeno, vano ez heywananê xo ewnêna. Vano ney, ez şiwane, vano ti şiwane nî, cayê to wêra nîyo. Layiqê to tena saray di bî. Ti ders bidî însana, însanî to ra terbiye bigî, însanî to ra însantî bikî, rayira raşt veynî. Tewta. Ti ey ra pey qiralê min î. Heyra ez qiralê rê nêbena? Her ney, vano ti ewta di qiralê rê pey. Va cilanê jê degiş keno, feqîrî wêra keno qiral. O şiwane zî erşaweno, şonî wêra di bizan ver, etê ma jê xwu rê îdareyê xwu wêra kena, von ma to zî ame ewta bigî be. Ma to name bizê ja, besê jay, şiwane wêra wa xwu rê îdare biko. E bonî gelê bazanê mi. Însantî baş a. Ma çimê rehm xwu ra yona bonî. Wexto ke ma însan nêbî se, wellahî yo bela yeno serê ma ser. Wexto ke rehma Homay ma rey çinê bû, ma yew gure bikî dişmîş nêbî, ma nay dişmîşê xwu, ma dişmîşê birayê xwu nêbî. Yew afat, yew bela, yew qeda yeno ma serî ser. Semedê ew biday ma baş bî, ma însan bî, ma birayê xwu rê hewlê bikî. Ewta estanika ma qedêna, ez tay qalan Zazanî vana. Gelê Zazaya, gelê biraya. Yew mêrdim eger eslê xwu înkar bikû se, ay mêrdim ra çî nêvecêno. Qey ma xwu înkar kenî, ma ziwanê xwu înkar kenî, ma helqê xwu înkar kenî, ma maya xwu înkar kenî, ma pî xwu înkar kenî, ma koyê xwu, royê xwu, mêrgê xwu, sûk û kuçan û şaristan û mehlanê xwu înkar kenî. Ma Zazayî. Ziwanê ma Zazakî yo. Ma helqo verênî. Ma her wextê pêxemberî ma bî, ma eyro zî estî. Ma çî rê qîmet nêdanê yewna, ma çî rê yewna hes nêkenî? Bewnî şar yewnanê hes keno, şar bi ordî, bi melmeket, bi dewlet. Ma çîyêkê ma çin. Ziwanê ma bîle çin o. Yew mêrdimo ke ziwanê jê çinê bo esto ya. Yew ziwan yew helqî gêreno. Yew helq yew mîletî gêreno. Ma helq ê. Ma qedîm yew helqî Orta Doğu, Mezopotamya de. Ma girotî vila kerdî, ma nêmo yew Îran dî, eyro Mihabat dî, ma Umre dî, ma vila kerdî, ma Îran dî, ma manê Rusya dî, ma manê Azerbaycan dî, Laçî dî, ma wêra dî, ma vila kerdî, ewta zî Tirkîya zî ma koyan û nan de vila kerdî, dewan û vila kerdî. Yew mêrdimo ke ziwanê xwu rê wayîrê nêko, şerefê jê çin o. Ziwanê xwu rê wayîrê bikê, gelê biranê mi. Ez ewta xatir şima ra wazena, ay ke ez goşdarita, ay ke begem ke, ay ke begem nêke, e vana Homa şima hemîna razî bo. Ancax Allah. Yew gure ti bikî, ti eger ti ê dişmîş nêbî bikî esto ya. Boş. Hadê xatir bê şima, Allah şima hemîna razî bo.